Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no tuaj mus Looj Ceeb na, tab tom tuaj txog ntawm kev no, tej nroj tsuag tej hav xyoob hav ntoo ntsuab xiab xiab xwb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Hav zoov zoo nkauj kawg, tej roob tej hav zoo nkauj kawg na, kuj muaj dej ntws zoo nkauj kawg thiab. Ntws los puag saum no los na. Ntawm no tab tom yuav txog rau Xam Thoos na, ib pliag zoj no yuav coj nej mus saib Xam Thoos, lub zos Xam Thoos na. Dej mas ntshiab tiag tiag. Dej ntshiab kawg nkaus na. Tuaj txog ntawm tej no kab quaj zom zaws ntuj. Ab, yaj kuv lub puv a. Sab no tom no yog tom moos los yog tias hauv nroog Looj Ceeb na. Tab sis los mus rau sab no ces ntawm no mas yog cov kev mus nram cov zos xwb yom. Tab sis los mus sab no ces yuav rov qab los mus rau sab Xam Thoos na. Roob hav zoo nkauj kawg nkaus na tsoom phooj ywg. Hnub no tuaj ncig ntawm Looj Ceeb no na, ntawm qaum Looj Ceeb kiag, nyob rau ntawm Looj Ceeb puab ntawm Looj Ceeb ntawd yom. Neeg kuj los nyob coob kawg nkaus thiab na, neeg los nyob puv tej no tag li lawm na. Peb cov kwv tij Hmoob los sab Xam Nwm los kuj los coob kawg nkaus li. Thaum no rau puag nram kev ces yeej yog zos xwb na, tab sis ua li hais nyob qhov no ces ntis zog los ces tsis pom na, ib pliag yuav mus nrhiav seb puas muaj tej qhov siab zog yuav thaij rau nej sawv daws saib thiab. Nyob Looj Ceeb ces tam sim no neeg los nyob coob npaum li nej pom no lawm na. Neeg los ua tu tsiaj tu txhu, tsooj qaib tsooj npua lauj. Neeg los ua yug qaib yug npua ntau kawg nkaus li. Sab tom no los nkauj npua li nkauj npua xwb na, tej no nkauj npua lauj, tsooj qaib lauj, vaj lauj, ua txhua yam tsav txhua yam li na. Lub roob pob tsuas loj loj no ces yog lub nyob ntawm lawv lub qaum, lub zos Nab Nguas na, zoo nkaus yog Nab Nguas los cas tsis nco zoo thiab. Ho puag tim lub roob siab siab puag tim no ces nyob kiag rau ntawm lawv lub tshav dav hlau na. Lub pob tsuas sawv kiag ntawm lub tshav dav hlau. Peb cov kwv tij Hmoob kuj los ua vaj ua tsev txawb nkaus tej no, kuj los ua vaj ua tsev lam ua lam nyob li lawm thiab. Kho siab kawg na, tuaj txog tej no. Twb tuaj tam sim no yog cuaj moos tawm xwb tiam sis cov kwv tij Hmoob mus liaj mus teb tab tsis muaj neeg nyob tsev li na. Ces tuaj saib lawv tej tsev, ncig saib lawv tej vaj xwb. Puag tim txoj kev tim no na, tim qhov liab liab no ces yuav rov qab mus rau sab Xam Thoos los tias mus rau Xeev Khuam na txoj kev no, ncauj kev tuaj Xeev Khuam tuaj yom. Kuv coj nej nyob puag tom no tsom rau lawm puag nram plawv zos nrad na. Tom no ces tsev ces txawb li no rau puag nram kev tsheb na. Twb daws no rau puag nrad xwb. Lub twb lub rau puag nram no lawm na. Rau puag nram no lawm. Nram no ces yeej yog zos li zos xwb na. Neeg kuj los nyob coob raws li nej pom no lawm ntag. Ces los rau sab tom no los lawv kuj ua tsev, xav tias kawg lub ntawd tab sis los ces kuj lub twb lub rau puag tom no lawm thiab. Kuj yog los nyob coob kawg nkaus na peb cov kwv tij Hmoob los nyob hauv nroog Looj Ceeb no. Lub zos no yog lub zos ntawm qaum uas lawv lub qaum zos Nab Nguas los Nab Nguas no na yom. Lub pob tsuas ntim ntawm no nram hav tseem yog muaj ib lub zos nyob rau nrad thiab. Ces muab hais los ces Looj Ceeb no kuj yog ib lub nroog loj thiab neeg kuj los nyob coob kawg nkaus li na. Ntawm tej nyuag qab tsib taug ces cog kab tsib os, qos liab tej no kuj zoo kawg thiab, av zoo ces cog dab tsi los yeej txiav dab txiav xwm dab tsi los yeej zoo tag, tsawb ces zoo npaum li nej pom no ntag na. Nyob zoo na ib tsoom me phooj ywg thiab ib tsoom kwv tij Hmoob saib sawv daws, nej nrog kuv saib na, ntawm no yog Looj Ceeb na, ntawm no yog nroog Looj Ceeb kiag ntawd na, kiag hauv nroog Looj Ceeb ntag. Xws li qhov nej pom ntawm no no ces yog lub tshav nyob hoom qub na. Lub tshav nyob hoom ces qhov no rau puag nram no na, puag nram no na. Xws li nej pom puag tim no ces kuj yog txoj kev mus rau Nab Pham los yog tias Nab Nyos sab tid na. Txawm puag tim no na, neeg ces los nyob coob npaum li nej pom no lawm na. Sab ntawm lub pob tsuas no sab tod los kuj yog tias neeg nyob coob puv tej no tag lawm. Hauv no ces yog lawv cov tsev tab sis cov ntoo no kuj yog ntim lawm thiab. Los mus rau sab no ces kuj yog tab laj, ua Nplog Hmoob ua tab laj na. Ho li nej pom ntawm no ces kuj peb yaus tom qab peb kuj tsis paub zoo thiab yom, tiam sis hnov ib txhia lawm tias kuj yog uas qub txeej qub teg thaum Hmoob nyob thiab na. Kuv tsis hais los tej zaum nej yuav paub lawm thiab, nej cov mus nyob sab ntuj nraum ub tej zaum nej yuav paub lawm thiab. Lub nroog Looj Ceeb zoo li cas nyob li cas tej zaum nej yuav paub lawm. Tej zaum nej mus ib txhia kuj yuav tsis nco txog lawm, mus noj qab hnav zoo lawm yuav tsis nco lawm. Tab sis ib txhia no tej zaum kuj tseem nco nco txog tej qub zej qub zos, qub txeej qub teg thaum nyob Looj Ceeb na. Sab nram no ces lawv kuj yog muaj ua liaj ntau yam li nej pom no lawm na. Thiaj los mus rau sab no, los lub roob no rau pem no yom. Los mus rau sab pem no ces kuj yog tias neeg los kuj nyob coob kawg nkaus li na. Coj nej mus saib na. Sab no ces neeg coob kawg nkaus li thiab na. Sab no ces neeg puv nkaus rau puag pem no lawm. Li nej pom no ntag na, puag tim cov tsev loj loj tej no ces yog hoo hiam na, tsev kawm ntawv yom. Peb Hmoob tias tsev kawm ntawv no yom. Puag tim no na, peb Hmoob ces los nyob coob kawg nkaus li na. Tsev ces sib txuas Hmoob Nplog pob thawj los nyob ua npog ntws rau tej no lawm na. Los nyob coob kawg nkaus li na. Thiab muaj ib co kwv tij Hmoob kuj yog tias los nyob rau sab puag pem no yom, nyob rau puag saum lub qaum pob tsuas no na. Nyob puag pem no cov kwv tij Hmoob no los sab Xam Nwm los na. Puag pem cov tsev nej pom no ntag na, kuj muaj li peb plaub caug yim na nyob puag saum qaum roob no. Cov saud mas nws tsis coob yam li cov nyob nram tiaj nram no. Ho li ncauj ke liab liab puag pem no ces mus rau Xam Thoos thiab, mus rau Xam Thoos ces yog mus rau Xeev Khuam na, mus thab Tam Leej ces mus rau Laj Khaib ces mus rau Xeev Khuam mus Phoos Xab Vam ntag na. Nej cov mus nyob sab ntuj nraum ub ces ntshe nej yuav tsis nco qab txog teb chaws no lawm lauj. Lub roob ntawm no tseem nyob li no na. Los lub roob no ces mam li los mus rau sab no. Nej cov mus nyob rau sab ntuj nraum ub leej twg ho xav tias yuav rov qab los ncig saib tej qub teb qub chaw qub zej qub zos, yav ntuj qub qab no ces rov qab los mus ncig na. Tam sim no lawv ua kev pua yas luam pob zeb tus yees li no tuaj mus lawm na. Tej no ces tsev li tsev xwb na, rov qab los mus saib los yeej tau kawg na. Leej twg ho xav tias yuav los ncig saib thiab no los kuj sau ntaub sau ntawv hais tias tsis nco qab qhov ke los yog tias uas tsis muaj tsheb tuaj mus tsis muaj neeg coj tuaj mus ces kuj hu rau kuv los tias sau ntawv email thiab yom, ces kuv los kuj yuav coj nej tuaj mus ncig tau ib yam nkaus na. Yog li ntawd peb los sib ntsib li no xwb, thov kom nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na, vam thiab cia siab tias nej txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej thiab sawv daws nyob zoo.